سيدنا محمد. أما بعد فيا معاشر الحبائب الأجلاء والأساتذة الكرماء والحاضرين النجباء, alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita perbarui mahabbah kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan pembaharuan mahabbah kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan wasilah membaca qasidah burda, kita semangat untuk mencontoh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Kita juga mengungkapkan rasa rindu kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan membuktikan cinta kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahulu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu waktu dengar berita Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, beliau marah, bahkan sambil menuju rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menguruskan pedangnya dan mengatakan, man qala anna Muhammadan qad mata darabtu 'unuqah. Siapa yang ngomong Nabi Muhammad meninggal, aku tebas lehernya. Marah beliau. Siapa yang bilang Nabi Muhammad meninggal dunia, saya bunuh dia. Sampai di depan rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ditenangkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sambil beliau naik ke mimbar. Katakan, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Man kana ya'budullah fa innallaha hayyun la yamut. Kemudian beliau menukil satu ayat, wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa immata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa yazillahu syakirin. Yang artinya siapa yang menyembah Muhammad, maka Muhammad sudah meninggal dunia. Dan siapa yang menyembah Allah, maka Allah hidup, tidak akan mati. Beliau membawakan ayat, wa ma Muhammadun illa rasul, dan tidaklah Muhammad kecuali utusan Allah. Qad khalat min qablihi rusul, sudah lewat juga rasul-rasul sebelum beliau. Dari Nabi Adam sampai Nabi Isa sebelum beliau sudah meninggal dunia semuanya. Afa immata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Apakah kalau beliau wafat ataupun beliau terbunuh, kalian akan kembali kepada kekafiran kalian? Wa may yanqalibai fala yadurrullaha syai'a. Siapa yang kembali lagi kepada kekafiran, maka tidak berpengaruh sama sekali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Islam tetap akan jaya. Kekafiran kalian justru membahayakan kalian, tidak membahayakan Islam. Sama sekali tidak berpengaruh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa sayazillahu syakirin. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala akan membalas, akan memberikan
pahala orang-orang yang bersyukur akan agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Ketika Sayyidina Umar bin Khattab dengar ayat ini, dalam keadaan beliau marah, beliau mengatakan, "Wallahi ka'annani lam aqra hadhihi ayat." Demi Allah, seakan-akan aku nggak pernah baca ayat ini. Begitu dahsyatnya berita wafatnya Rasulullah SAW. Aku lupa dengan ayat ini. Waqad hafidtuha, dan aku benar-benar hafal itu ayat. Tapi berita wafatnya Nabi membuat beliau tidak sadar, sampai mengatakan siapa yang bilang saya akan bunuh. Kemudian setelah beliau sadar, tenang, beliau meratapi kewafatan Rasulullah SAW. Beliau masuk ke kamarnya Siti Aisyah. Di situ ada jasad mulia Rasulullah SAW. Di hadapan jasad mulia Nabi, beliau meratapi dengan pujian-pujian kepada Nabi Muhammad SAW, mengungkapkan rindunya kepada Rasulullah SAW. Aku ditinggal oleh Muhammad SAW, kekasihku, sahabatku, setiap hari dekat denganku. Mengungkapkan rasa rindunya. Ratapan yang panjang diantaranya beliau mengatakan begini, "Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, laqad kunta taktubun nas ala jid'i nakhlah, falamma kathuran nas ittakhadhu laka minbaran, fahanna dhalikal jid'u ilayk, fanahnu ummatuka awla bil hanin ilayk." Ya Rasulullah, ayah dan ibuku jadi tebusan. Aku mencintaimu ya Rasulullah. Dahulu engkau pernah berkhutbah, berceramah di atas batang pohon kurma. Ketika orang-orang sudah banyak, pemeluk Islam sudah banyak, maka supaya engkau terlihat ketika ceramah, mereka membuatkan mimbar untukmu. Dan batang pohon kurma yang engkau tinggalkan, yang selalu bersentuhan dengan engkau ketika engkau ceramah, dia merintih menangis. Hatta wada'ta yadaka syarifata alaihi fasakat, sampai engkau letakkan tanganmu yang mulia, engkau peluk itu batang pohon kurma yang merintih menangis, sampai dia diam karena dia rindu ditinggal olehmu ya Rasulullah. Fa nahnu ummatuk, kami sekarang umatmu ya Rasulullah. Aula bil hanin ilaik, lebih rindu kepadamu ya Rasulullah. Ini ungkapan rindu Sayyidina Umar bin Khattab ketika ditinggal oleh Nabi Muhammad SAW. Kemudian beliau memuji-muji Nabi Muhammad SAW. Di antaranya adalah beliau mengatakan, "Ya abi anta wa ummi ya Rasulullah, in kana Allah qad a'ta Musa an adrib bi'asal hajar fanfajarat minhu 12 ayna, fama dhaka bi'ajab minal ma'il alladhi naba'a min baini asabi." Ya Rasulullah, jika Allah Subhanahu wa taala telah memberikan Musa tongkat yang mana dipukul batu keluar 12 mata air dari batu tersebut, maka mana yang lebih hebat dari air yang keluar dari sela-sela jarimu ya Rasulullah. Memuji Nabi Muhammad. Kemudian beliau juga mengatakan, memuji Rasulullah SAW terus. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, in kana Allah qad a'ta Sulaiman ar-rih buduha syahr warwa syahr, fama dhaka bi a'jab buraq alladhi raqibtahu min Makkah wa sa'idta bihi ila sab'i samawat wa utta min lailatik wa sallaita al-fajr bil abtah bi Makkah mukarramah. Ya Rasulullah, jika Allah Subhanahu wa taala telah memberikan Sulaiman angin keliling dunia, bolak-balik, berangkatnya 1 bulan, pulangnya 1 bulan, budua asy'al warwa asy'al, keliling dunia dengan angin. Fama dzaka bi'ajab minal buraq, maka mana yang lebih hebat dengan buraq yang engkau naik engkau ke langit sampai ke langit ke-7.
ila samawatil ula. Kemudian pada malam hari dan di malam itu juga engkau kembali dan engkau sholat subuh di Mekah. Hanya satu malam saja sampai ke Sidratul Muntaha. Kemudian beliau memuji lagi Rasulullah SAW. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. In kana Allah qad a'ta Isa ihya'al mauta fama dzaka bi'ajab minasyatil masmumah allati wudi'at baina yadayk wada'atha yahudiyyah aradat an tusammima faqalat la ta'kulni fa inni masmumah. Ya Rasulullah, jika Allah Subhanahu wa taala telah memberikan Nabi Isa bisa menghidupkan orang yang mati hidup kembali, mukjizatnya Nabi Musa, mana yang lebih hebat daripada daging yang sudah dipanggang, yang dia ini daging tersebut diletakkan di hadapan Rasulullah, sudah diracun oleh seorang wanita Yahudiyah ingin membunuh Rasulullah SAW, maka daging yang sudah dipanggang itu bukan kambing yang baru disembelih, kambing mati bukan, kambing disembelih mati, dagingnya dicincang-cincang kemudian dibakar sudah matang, maka daging tersebut hidup mengatakan kepadamu, la ta'kulni fa inni masmumah. Jangan makan aku ya Rasulullah, sesungguhnya aku ini beracun. Mana yang lebih hebat daripada itu? Inilah pujian Sayyidina Umar bin Khattab di hadapan jasad mulia Rasulullah SAW yang sudah meninggal dunia karena mengungkapkan rasa rindu beliau kepada Nabi Muhammad SAW. Dan alhamdulillah kita bisa mencontoh setetes dari kerinduan kita kepada Nabi Muhammad SAW. Kita rindu kepada Nabi Muhammad SAW, kita puji Nabi Muhammad SAW. Semoga dibalas oleh Nabi Muhammad SAW dengan keberkahan dunia akhirat. Beliau mengenal kita dan beliau akan menolong kita di dunia barzah dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah di sini kedatangan para habaib, terutama dari alumni Dalwa. Semoga makin berkah majelis ini. Dan kami minta kepada Al-Ustaz Habib Abdul Qadir bin Ghazi Al-Bahar untuk memberikan nasihat-nasihatnya kepada kita. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. نطفة